Prif Bencampwriaeth adran y ceffylau yma yn y Ffair Aeaf ac yn cadw cwmni fi yn dilyn y gystadleuaeth Mr Peter Jones, Prif Bencampwriaeth a Catrin Reid sydd yn llysgynhadus ifanc ar gyfer blwyddyn nesaf Cymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig. Wel, 7 bencampwr yn yr adran yma wedi dod ymlaen a Ellis Davies y beiriad. Dyn ni gyfarwydd â gweld Ellis yn stiwardio yn y sioe ha ac hefyd fan hyn yn y Ffair Aeaf. Ie, beth mae'n mynd i wneud yw'r pwynt? Wel, dim ond fo sy'n gwybod, siŵr. Wel, Ellis wrth gwrs o gwyr lawr yn Llanryddian. Ac os gennych chi rhyw ffefryn neu rhywun ydych chi'n ffansio ar gyfer y bencampwriaeth yma, neu dion agored? Fi'n credu, mae'n hollol agored. Wel, dyma ni... Amser a ddengis. Ellis Davies wrth gwrs y beirniad wedi cael ei geni a'i magu ar y gwyr. Mi oedd ei dad yn ffarmio stalwm ac mae wedi bod yn dyn sydd wedi bod yn driw i'r ceffylau gwedd a'r ceffylau trymion. Mae wedi bod yn stiward yn y prif gylch yma yn y sioe frenhinol ers ganol y 70au ac mae o dal i fod yn edrych ar ôl ceffylau gwedd ac mi fydd o'n beirniadu'r ceffylau gwedd yn sioe yn y sioe fawr blwyddyn nesaf hefyd. Mae wedi ymddeol erbyn hyn ac mae o yn jydgio rhyw 7 sioe y flwyddyn, meddwl fo, ac wedi wneud y Royals i gyd gan gynnwys y harnes. Felly, boi sydd yn gwneud dipyn o aradu hefyd, wedi ennill y Welsh Ploughing Championship rhyw 3 gwaith. So, digon diddorol fan ni am Ellis Davies sy'n beirniad. Dyma ni Bencampwriaeth yr adran A, I did it glamorise. Ond y cwestiwn mor ag beth yw i ffansi bod fan hyn? A dwi'n credu gallai fo'n hollol agored. Wel, dyn sydd yn amlwg yn eisiau ceffyl sydd yn mynd i wneud swydd ac yn adran ba. Mark Tamplin, Rhea Siol y Cwcw, Gemma Paxford ar adran ec, Bryn Seion a Red Hot Gossip. Royal Welsh Awards, if you get a rosette and £150 will be given to the Reserve Supreme Champion. Nawr dy gyfeillion, oes na benderfyniad gyda ni? Well, ladies and gentlemen, do we have a winner? Has Mr Davies decided on his Supreme Champion of the Winter Fair and 2018? And the Supreme Horse Champion, if she turns around, will go to the Section C champion here today. Number 1178, Bryn Seion, Red Hot Gossip, a yearling filly shown by Gemma Paxford on behalf of Kerry Fell from Gloucestershire. Congratulations mawr I chi yn wir. And in Reserve Supreme, we have the winner and champion of the sports section. A yearling filly, Van Arkin, I believe also won the Sports Horse Championship here at the summer show. Llongyfarchiadau mawr I chi wir. Prif Bencampwriaeth y ceffylau yma yn y Ffair Aeaf a Gemma Paxford sydd yn mynd â hi, Bryn Seion, Red Hot Gossip. Wrth gwrs, Kerry Fell sydd berchen ar y boles yma, Catrin Reid ac Peter Jones sydd gyda fi fan hyn. Ac oeddech chi wedi dewis hon yn do, Peter? Do, ni darogan felly mae hi fyddi. A ni darogan felly mae'r mawr yn rhedeg lan ddyn nhw. A Catrin, ceffyl chwaraeon yn mynd ar gil wobr. Ie. Ac un oedden ni falle meddwl fyse Ellis Davies y beirniad yn pansio. Well, dyma ni Prif Bencampwriaeth y sioe. Supreme at the Winter Fair, Gemma, you must be thrilled. Yes, over the moon. Can't believe it. And she's done the double now. She won here in the summer show in the Royal Welsh and come back again and done it. This is just brilliant that she's done the 2, And I know you think quite a bit of this filly. Yeah, we've got a father at home and we're pleased with the foals he's throwing us, so couldn't be any more pleased Of course, there's a lady sunning herself on a beach in Barbados who'll be looking forward to getting a phone call to say that a filly has won the Winter Fair. Definitely. She'll be over the moon. Well, when you speak to Kerry, tell her that we say congratulations. Thank you. Diolch yn fawr. Thanks a lot.